Aḥezzeb mgal uvirus Covid-19. Coronavirus ileḥḥu s lemɣawla gar yimdanen. Amek ara nẓer ma yella amdan yesɛa coronavirus? Tawla, tusut, taqqaf neɣ aneffes s ccedda. Ẓer imsejji ɣef zik lḥal. Iwakken ad tḥuddem ɣef yiman-nwen mgal coronavirus, sirdet ifassen-nwen s ṣṣabun neɣ s uselyem aman ixesman. Qqimet deg uxxam. Ma yella tesɛam tusut neɣ aɛḍas, sxedmet afatas n lkaɣeḍ, sirdet ifassen-nwen imir, neɣ ɣummet imi d wanzaren-nwen. Ur tteṭṭfet ara imdanen yeṭṭfen avirus. Ma yella teṭṭfem deg yisemtar-a, d aḥraz neɣ d aseḥbiber i kenwi d wid i wen-d-izzin. Aql-aɣ mazal nettkemmil di tesgilt deg tuɣem tanumi seg tmurt n Yiqbayliyen. Maca tikkelt-a, mačči si tmurt n Yiqbayliyen, amana awal ad d-yinin akked unebgi ur d-wwiɣ ass-agi, icudd ɣer tmurt n Yiqbayliyen. Waki d yiwen tezgam tettwalim-t deg uẓeṭṭa n tmetti neɣ les réseaux sociaux, izga ittak-d timuɣliwin gerrzent mliḥ mliḥ ɣef wayen akk iḍerrun akka di tmurt. D Murad Ḥamami, mačči d tikkelt tamezwarut ara yili yid-neɣ, ad yili ar zdat, ad d-ittak tisellaḍ neɣ les analyses-ines ɣef wayen akk iḍerrun di tmurt. Wwiɣ-t-id i wass-agi, acku ixdem-d yiwet tvidyut akkenni, yelḥa wawal fell-as. D aseḥder i d-iseḥder lɣaci n tmurt, ladɣa wigad i yeẓran tama-ines, anda i yettili, Iflisen n lebḥer, tama n Tigzirt, Mezɣana. Yella win i d-iḍran, a wi yufan, Murad, ad ɣ-t-id-iḥku, ad s-iniɣ i Murad tazwara. Azul fell-ak a Murad. Azul fell-ak, Racid, azul i kra wid d-ittwalin tadwilt-agi. A Murad, ma ulac aɣilif, ad ɣ-d-tawiḍ acu i k-yeḍran akka exactement di Tigzirt? D acu i yeḍran di Tigzirt, vraiment d lḥaǧa, c'est malheureux, tusa-d akka-gini. Donc, tuɣal adwar-nni n Tigzirt, plus exactement Iflisen, yuɣal c'est un foyer de l'épidémie. Din i yekcem waṭṭan-agi, nnan-d ssebba, amek i d-nnan, ad ɛawdeɣ ayen i d-nnan wiyiḍ, nnan wid iqerben ar temsalt-agi dinna, nnan-d ssebba d lǧanaza i yeḍran le début, ussan imezwura n mars, donc, d yiwen apparemment yebḍa Rebbi dagi, donc ruḥen meḍlen-t à partir n lǧanaza-nni i yeḍra wagi. Donc, la wid i d-yennan ahat le coronavirus-agi yekcem i Fransa, la wid i d-yennan daɣen ahat d tawacult i d-yusan, ḥeḍren i lǧanaza-nni i d-yusan i Blida. Lmuhim, tura, on n'est pas là bac ad d-nini awi t-id-isekcmen, neɣ awi nseḍlem, neɣ awi natan. Donc, l'essentiel que Iflisen, neɣ adwar Tigzirt, particulièrement Iflisen, d netta i yuɣalen le foyer principal de coronavirus-agi i la wilaya n Tizi Wezzu. Ma ulac aɣilif, keččini n tama-nni, ad ɣ-d-tefkeḍ acu akka, est-ce que tesɛiḍ akka leḥsab, ayen meqqar s tefransist les statistiques, acḥal n yimuḍanen, acḥal i yemmuten, les contaminés, est-ce que tesɛiḍ akka les données, isefka, ɣef annect-agi? Tura, gar wid imeckuken d wid ihelken, zemreɣ ad d-iniɣ azal n 10 neɣ 15. Donc, akka am ṣṣbeḥ-agi, la wid uɣalen-d azal n rebɛa, nnan-d les résultats négatifs, heureusement, d ayen yessefraḥen. Nwala la wid yellan daɣen positifs. Imi d acu kan, ilaq ad d-nesmekti belli mmuten sin imdanen, yiwen n urgaz waqil 67 sna, yiwet n tmeṭṭut 76 sna, neɣ 75 sna. N dinna tuddar-nni. L'essentiel akka tura, mmuten irgazen akked tlawin, ssebba n coronavirus-agi. D imi i nebɣa ad nseɣṣeb lecɣal, ilaq ara nekcem tuffɣa n leɛqel, ilaq ara daɣen ad d-nas deg ustehzi, amek i k-id-nniɣ deg la vidéo-nni, ilaq ad nenǧer abrid di tlemmast, ddaw ubrid xaṭi, nnig ubrid xaṭi, ilaq ad naf une technique de communication, ad naf amek ara nehder i lɣaci, u daɣen ilaq ad naf daɣen akka as-nini i lɣaci, mačči weḥd-wen i tellam, aql-aɣ akid-wen, nettemɛawan, kul ass nhedder-d, d'ailleurs, akk les réseaux sociaux, les pages-nneɣ leḥḥunt au maximum, on les alimente au maximum, ad tenṣaḥa waḥed 12 neɣ tikwal 15 neɣ nettekki dinna. Donc, ayagi i nexdem, uɣalen les autorités ḥessen-d i Tegzirt, uɣalen, par exemple, deux hôtels, sin les hôtels, atni rran-ten i ṭṭebbat, ça veut dire, au lieu ad ruḥen uxxam-nsen, ad ruḥen ar les hôtels-nni, tella lmakla, tella atan ad steɛfun. U tayeḍ, par exemple, send iḍelli, dinna deg yiwet taddart kan en face Tegzirt, yiwen, taddart-nni tefka-d azal n 400 n nnwaḍer, nnwaḍer spécial, c'est des lunettes spéciales, wigad ad sxedmen les pompiers, ad sxedmen ṭṭebbat, ad sxedmen wiyaḍ nniḍen. Donc, lḥemdullah, ayagi nxeddem, ulamma drus, yettmuddu-d, u mazal tikli-nneɣ ad telḥu. Tanemmirt a Murad, keččini telliḍ deg uḥric-agi n taɣwalt neɣ la communication. D acu d awal d-tiniḍ, atan nwala belli tamurt n Leqbayel quand même tewjed mliḥ mliḥ sur le plan communication. Acu ad d-tiniḍ ɣef tuddsa, amek i d-yili uqabel-agi uḥezzeb mgal waṭṭan-agi uvirus i tmurt n Leqbayel, amek i tettwaliḍ keččini? Nekkini tamurt n Leqbayel ttwaliɣ-tt pour une autre fois, i tikkelt nniḍen, tbeggen-d iman-is d tamurt i yesɛan l'avance. Tesɛa l'avance par rapport ar yiman-is, mačči par rapport ar wiyaḍ nniḍen. Ilaq ara wiyaḍ ad rren iman-nsen, ad rren iman-nsen. Mi tamurt n Leqbayel, mačči mi d ass-agi, nekkini ḥeḍreɣ i zzenzla-nni i yeḍran en 2001, i yeḍran en 2003 i la Kabylie, ḥeḍreɣ i zzenzla-nni, din din akka tekker zzenzla, nxeddem-d, yernu ussan-nni yekker le printemps noir, akka tekker zzenzla, nxeddem-d des cellules de crise, nɛawen lɛibad dinna, malgré nekkni même ixxamen-nneɣ grarben, yernu nɛawen akk dinna, nruḥ ar Lezzayer, nɛawen lɣaci i Lezzayer. Donc la Kabylie, elle a un atout géographique, ou bien elle a une position géostratégique presque unique au monde. Ayɣer? Axaṭer tamurt n Leqbayel, zemreɣ ad d-iniɣ d azal 3000 neɣ 5000 neɣ 7000 tuddart, kul taddart c'est la République. Kul taddart, elle peut constituer une république à elle seule. Kul yiwet d tagduda, zemreɣ ad d-iniɣ kul taddart tesɛa le comité de village, tesɛa tala-ines, tesɛa leqwanen-ines. Donc, ma d ass-agi teswiɛt n ddiq, tamurt n Leqbayel tessen amek elle peut s'organiser en un temps record, et c'est parmi qlil anda d-tafeḍ di ddunit kamel tamurt yettemcabi. Donc, semḥ-iyi kan, ad d-rnuɣ dagi, ussan-agi nniɣ-d ayɣer tamurt n Leqbayel, nni qeɛden iman-nsen akkagi, dhan deg waṭṭan-agi anda nniḍen, wala lɛibad, mačči s tin n tmuḥeqranit, neɣ s tin le racisme. Ur d lɛibad ad ttmeɛbaren, ad ttnaɣen ɣef tcekkart n wurar, nniɣ-asen d awlidi, mačči le problème n gaz, le problème n ṣṣeḥḥa. Après, nniɣ-as ilaq ad taɣem, walim amek teḍru tmurt n Leqbayel. Umbeɛd wid akken yettasmen dinna, neɣ iḥeqren iman-nsen, ɣlin fell-i au point de supprimer, bloquer même les pages, inatan kullec. Donc ma bɣan wiyaḍ di tmurt n Lezzayer, ad walin amedya, toujours la Kabylie, elle donne l'exemple, on donne l'exemple, bla ma nsebben-d iman-nneɣ aql-aɣ supérieur. On donne l'exemple pour sauver des vies, bac ad nɛawen wiyaḍ, u tamurt n Leqbayel toujours elle est égale à elle-même, lḥemdullah. A Murad, tanemmirt. Aseqsi n wass-agi yewwi-d kan ɣef waṭṭan-agi akked uḥezzeb mgal avirus-agi, lehlak-agi. Maca ad nuɣal ɣur-k sya ɣer zdat s telqayt, ladɣa deg uḥric-agi n tsertit, akken ad nmuqel, ad d-tefkeḍ tamuɣli-inek amek ilaq ad tili tmurt n Leqbayel wala tmurt n Lezzayer s umata, Tamazɣa, l'Afrique du Nord s umata. Ad k-ǧǧeɣ kan d-tiniḍ awal-ik aneggaru, ma ulac aɣilif, ad tt-nekfu s wanect-agi. Ad d-iniɣ tanemmirt a Racid, tanemmirt ɣef wayen akk txeddmem, ma ula d kunwi. Donc, ad d-iniɣ, aql-aɣ dagi, ilaq ad ndukkel, tewwi-d ilaq ad ndukkel. Tamsalt-agi mačči d tamsalt n yiwen. Ma akken ndukkel, akken ad tifsus teɛkemt, inchallah, mazal tagmat ad timɣur, on est là. Donc, amek ay d-iniɣ, awi d amerkanti akk n ddunit, lɛebd amerkanti n ddunit, d win inefɛen wiyiḍ. Donc, le degré de la valeur de l'homme, pour moi, se mesure à son degré d'être utile pour les autres. Ad aɣ-yeǧǧ Rebbi d wid i inefɛen wiyiḍ, i inefɛen iman-is, i inefɛen daɣen wiyiḍ. Donc, ilaq ad neqqim ndukkel, waṭṭan-agi ad t-nqabel irkelli, tamsalt-agi ad tɛeddi ad truḥ, u ad d-iqqim ḥaca sser n wugar-aneɣ, ḥaca tagmat, inchallah. Tanemmirt. Tanemmirt a Murad, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, i tikkelt nniḍen.